Ni'n edrych ymlaen at yr hyn i ni'n mynd i fod yn bita yn ystod y flwyddyn nesaf. Ond ni'n dechrau trwy ddisgwyl nôl. Yn bach, odyn. Gyda'r gwedd fi'n siŵr bydd yn apelio at lot fawr o bobl, sef y pwdinau sy'n atgoffa ni o'n plentyndod falle o gyniawe ysgol. Pwdinau retro mae'n cael ei galw. Ond nid dim ond y to hun sydd â diddordeb yn rhain, ond y pobl ifanc fyd. Falle bod chi'n cofio y sbwng cant a miloedd, y sbwng hundreds and thousands gyda cwstad oedd nhw'n cael ei wein. Ti'n lico'r pethau fel yna? Dwi'n llygadu hynna barod ys ar ôl y rhaglen. Wel, hwn mae'n debyg bod yna 100,000 o bobl wedi gwylio y fideo hwn yn cael ei wneud ar y wefan gymdeithasol TikTok. Felly lot o bobl diddorol yn y pwdin yma. Maen nhw'n rhagweld, bydd y pwdin yma yn parhau i fod yn boblogaidd eleni. Pethau fel y sticky toffee pudding, pudding race, knickerbocker glory, Angel Delight. Angel Delight. Mae hwnna'n mynd nôl tipyn. Odi, mae dim adfant pawb. Jelly a cwstard a hifenia. Felly y pwdin yma mynd i fod yn boblogaidd eto eleni. Falle mis Ionawr, mae'n neis cael rhywbeth falle cysurus i gofio amdano nhw. A ni gyd yn licio cael yn atgoffa falle o bwyd flynyddoedd yn ôl. A bron yda'r atgofion efo'r bwyd i sort of mynd eich nôl i'r cyfnod. Ydy, mae. A wedyn peth arall fyd, dros y cyfnod clo, fe fydd lot o bobl yn gweithio gytre. Ac yn ystod y cyfnod yma, mi oedd pethau oedd pobl yn neud, falle arferion bita pobl yn newid tipyn. Ac un peth sydd wedi parhau yw'n arfer ni o fita brecwast mawr. Lot o bobl dal yn gweithio gytre ac yn neud amser i wneud brecwast mawr. A ni'n sôn am bethau fel bacwn a wyau a tomatos a math yna o bethau. Mae'n debyg bod gwerthen wyau wedi cynyddu 68% llynedd, ac mae hwn yn parhau. A'r un peth gyda bacwn wedi cynyddu 20% wrth bod ni'n mwynhau y pryd yma unwaith yn rhagor. Felly maen nhw'n dweud, hyd yn bod chi yn gweithio ddydd Llun dydd Gwener, fe fydd pobl dal yn mwynhau brecwastau mawr ar benwythnosau. Ie, pa mae amser dy ti fita fe wedyn ar y penwythnos falle, yn dyfenna'r Wel, dim pawb o amser rhwng dydd Llun a dydd Gwener, ond bod y pobl sy'n gweithio gytre dal yn gweud bod nhw yn neud amser i mwynhau pethau fel yna. Ond mae dy ti hefyd, mae pethau fel croissant a Danish pastries a pethau fel yna hefyd, yma nhw boblogaidd. Odyn yn hynny'r boblogaidd a wyau unwaith eto, mae'n boblogaidd iawn. A wedyn drawed yn at fadarch. Nawr, mi oedd rhain yn cael ei ystyried yn superfood llynedd, a mae pobl dal yn ei mwynhau nhw, herwydd fe fydd na bwysles leni eto ar fwydydd llysieuol. A mae lot o bobl yn troi at brydiau flexitarian, hynny yw yn bita ambell i bryd llysieuol ac ambell i bryd sy'n cynnwys cig, a mae hwn i fod, a mae yna bwysles mowr i fod am hwn eto leni. Ac nid dim ond y madarch cyffredin fyddwn ni'n gweld, lot o fadarch o wahanol fathau, y madarch exotig fyddwn ni'n gweld rheini yn y siopau fyd. A pethau fel madarch sych, powdwr madarch fyd. Oherwydd mae madarch yn rhoi rhyw flas digon tebyg i gig weithiau i brydiau. Di. Ble ti'n cael gafel yn powdwr madarch? Sa'i di clywed am hwnna? Yn yr archfarchnad, neu ar-lein. So beth sa ti'n iwso hwnna? Hwnna yn hytrach na defnyddio stoc. Os chi'n moyn yn edrych o stoc ffowlin neu stoc cig, a hyd yn oed os chi'n neud risottos, neu bod chi'n moyn sawsiau sy'n bach fwy wmff, mae'r powdwr yn rhoi blas cryfach fwy dwfn i brydiau. Achos fel arall, dwi'n gwybod beth wneud y madarch. Eblaw wrth ar yr eseitiau traddodiadol sy'n ei adra. Dwi'n bach dda, lle mae hyn yn mynd gwan. Maen nhw yn digon hyblyg. Allwch chi roi nhw gyda pastas, mewn risottos, allwch chi ddefnyddio nhw i wneud pethau fel stroganoff yn lle cig. Felly maen nhw yn hyblyg, dda iawn yn ei fyd, yn cynnwys ffeibr a vitamin D rhai o'n nhw fyd. Felly maen nhw'n beth allan ni... Pwysig yn y geia. Odi, mae yn hollol. Ie, mae rai ohonyn nhw cofio yn edrych fel rhywbeth o fyd arall yn dyn nhw. Edrych yn ddiddorol yn dyn nhw. Mae nhw'n rhaid diddorol. A wedyn nôl wedyn, adeg un o'r flwyddyn, sa'n mynd o'n chi, ond yn chwilio am ysbrydoliaeth i wneud prydau bach yn wahanol, fwy speislyd, fwy... Ie, ta beth, dwi ddim am bwyddu speisi ddiweddar, a dwi'n gwybod, jyst teimlo bych chi eisiau jyst bod rhyw gic fach. Odyn, ni'n gyd yn teimlo felly. Felly, fyddwn ni llawer iawn yn chwilio am fwydydd o wledydd eraill. A dyna chi sy'n mynd i fod yn boblogaidd leni. Unwaith yn rhagor, y llynedd fyd, yw ardal y gwledydd y dwyrain y môr canoldir, y Levant, gwledydd fel Syria a Israel. Felly, bwydydd fel hummus, molasses pomegranate sy'n hunain, pethau fel samosas, pethau fel falafel, unwaith eto y speis yn dod trwyddo a bwydydd ffres fyd. Felly mae yna lot fawr o lyfrau coginio yn pwysleisio ar y bwydydd yma. Digon o ddewis yn y siopau fyd a digon o ysbrydoliaeth ar y we os chi'n licio'r math yma o fwydydd. A maen nhw'n fwydydd sy'n pelio at bobl os maen nhw'n
yn felys hefyd, yn edrych a fod yn speislyd. Felly mae'n apelio at garfan mawr. Ac unwaith eto, mae mwy o bobl yn coginio nawr hefyd. Os mae e? Diodydd! Wel, ie. Nawr, cocktails parod. Felly, lot o bobl falle yn troi at, yn edrych ar ifed gwyn, mae'n rhywbeth bach yn wahanol. Nawr, mi oedd cocktails parod mewn tin yn cael ei ystyried yn israddol blynedd yn ôl. Pobl yn meddwl bod nhw'n bach yn effi. Ond nawr, maen nhw'n cael delwedd newydd, maen nhw'n cael gwedd newidiad. Nid yn unig bod y cocktails yn well, ond hefyd, mae fel se, maen nhw fel sy'n buddsoddi lot yn y diwyg y caniau. Felly, nhw'n edrych yn fwy deniadol fyd. A lot o ni falle yn troi at y cocktails parod i gadw pan maen ni'n moyn rhywbeth bach, falle i godi ysbryd. Achos os i ti'n mynd i wneud cocktails yn tîm, mae eisiau lot o gynwysion yna ti. Oes, mae a maen nhw'n ddrud. A dyn nhw'n mynd yn aml chwaith ydi. Wel, hynny, os chi'n pob potel o bopeth yn ddrud iawn. Felly, o le gyda'r rhain, chi'n cael amrywiaeth o wahanol cocktails, a wedyn heb talu'n... Maen nhw'n rhy ddrud iawn i brynu. A wedyn pysgod? Wel, ie, mae hwn falle yn ddiddorol, oherwydd, yn un styried pethau'r tin pysgod, rhywbeth digon rhad, rhywbeth sydd yn ei gyd yn y cwbr stor. Ond mae rhain unwaith eto wedi cael rhyw wedd newidiad. Nid yn unig bod y cynhwysion ei hunain o well safon, ond mae yna fuddsoddiad wedi bod hefyd yn y lluniau sydd ar y tiniau. Bron a bod, maen nhw'n rei neis i fita. Maen nhw'n bert. Maen nhw'n bert iawn ydyn. Wrth y modd o sardines o dyn. A maen nhw mor dda ni, yn dyn nhw cynnwys o'r omega. Na fe de, ni'n gwybod be ni'n mynd i fod yn bita yn ystod Sardines.